عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في القناه ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم كوب كيك وغادي نزوقو بلا غاناش ديال لاباطا تارتيني اللي هي نوتيلا. وغادي نحتاجو بطبيعه الحال المقادير. بالنسبه للكوب كيك غادي نحتاجو 250 غرام ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات. غادي نحتاجو 130 غرام ديال سكر سنيده، وغادي نحتاجو 125 غرام ديال الزبده مذوبه، وغادي نحتاجو 90 غرام ديال الحليب، وغادي نحتاجو جوج بيضات وواحد باكيه ديال الخميره ديال الحلوى. وبالنسبه لاغاناش ديال نوتيلا غادي نحتاجو 150 غرام ديال لاباطا تارتيني نوتيلا، وغادي نحتاجو 250 مليلتر ديال لا كريم ليكيد، يعني لا كريم ليكيد، وغادي نقسموها على جوج. غادي نستعملوها جوج مرات. وبطبيعه الحال غنحتاجو لهاد لي مول ديال السيليكون الخاصين بالكوب كيك. بقاو معايا باش تعرفوا على الطريقه. Bonjour mes amis, bonjour mes chers abonnés, bienvenue dans ma chaîne. Aujourd'hui je vais vous préparer des cupcakes faciles à réaliser. Et là, par rapport à la décoration, je vais faire la ganache de Nutella. Donc par rapport aux ingrédients, on aura besoin, par rapport à la pâte, on aura besoin de 250 grammes de farine spéciale pâtisserie, 130 grammes de sucre en poudre, 125 grammes de beurre, 90 grammes de lait, 2 œufs et un sachet de levure chimique. Et par rapport à la ganache, on aura besoin de 150 grammes de pâte à tartiner et 250 millilitres de crème liquide qu'on va utiliser en 2 fois. Ça veut dire qu'on va utiliser 125 grammes à part et 125 à part. Restez avec moi pour faire la préparation. هنا البنات غادي نبداو بلا غاناش ديالنا. هي الاولى كنسخنوا لاباطا تارتيني ديالنا والنوتيلا ديالنا في الميكرو اوند باش كتسهل علينا العمليه ديال الخلط ديالها. Les filles, tout d'abord, il faut réchauffer la pâte à tartiner pour faciliter le travail. Et en même temps, il faut réchauffer la crème, la moitié de la crème. On a utilisé, j'avais dit tout à l'heure dans les ingrédients, 250 ml de crème épaisse qu'on va partager en deux. La moitié on va le réchauffer et l'autre moitié on va la laisser froide. Ça veut dire 125 ml qu'on va réchauffer et 125 ml ça va rester froide. بالنسبه للبنات لا كريم قلت لكم قبيله غادي نحتاجوا 250 ملل ديال لا كريم اللي كتكون عاقده كيكونوا فيها المواد الدهنيه بزاف. النص 125 ملل كنسخنوه و125 ملل كنخليوه بارد. دابا غادي نزيدوا هاد 125 ملل اللي سخناها غادي نزيدوها على لاباطا تارتيني ديالنا على 3 المرات ونخلطوا. Donc on va ajouter notre crème chaude en 3 fois à la pâte tartinée, tout en mélangeant avec la maryse. خص تخلطوا مزيان حتى كتدخل لنا لا كريم مع لا بâte à tartiner. غادي نزيدو المره الثانيه. On va ajouter la deuxième fois. طريقة سهلة جدا. C'est vraiment facile à réaliser, c'est pas compliqué. Il faut tout simplement suivre les étapes. وما كتخلطوش بالفوي، كتخلطوا بلا ماريز. Il faut mélanger la préparation avec la maryse, pas avec le fouet. ودابا غادي نزيدو المره الثالثه لا كريم ديالنا.
maintenant, on va ajouter notre crème pour la troisième fois à la préparation. Et on va bien mélanger. كنبقاو نخلطو حتى كيتجانسوا لينا العناصر. Il faut bien mélanger jusqu'à homogénéité. ودابا غادي نزيدو ما تبقى من لا كريم ليكيد، يعني غادي نحتاج غادي نزيدو ديك 125 مليلتر اللي بقات لينا كتكون بارده. Et maintenant les filles, on va ajouter les 125 millilitres de crème liquide restante. Il faut que ça soit froide. وحتى هي غادي نزيدوها en 3 fois. Elle aussi, on va ajouter en 3 fois. صافي دابا كملت الكميه كلها اللي عندي ديال لا كريم. صافي دابا سي j'ai fini tout ce qui me reste de la crème. غادي نخلطوها مزيان وغادي نحتفظوا بها في الثلاجه لمده ديال ساعتين حتى كتبرد مزيان، عاد كنطلعوها. On va réserver notre préparation au frais pendant 2 heures et à partir de là, on va la fermenter en ganache. دونك هنا البنات في اناء غادي ناخذوا هذوك 2 بيضات اللي قلت لكم قبيله في المقادير مع 130 غرام ديال السكر سنيده، وغادي نضربوهم مزيان حتى كتكون عندنا كريمه. Ici les filles, on va prendre les 2 œufs, on va battre les 2 œufs avec les 130 grammes de sucre en poudre et on va bien mélanger jusqu'à ce que la préparation double de volume. ودابا غادي نزيدو 125 غرام ديال الزبده مذوبه وغادي نضربو عاوتاني الخليط مزيان حتى كيتضاعف الحجم ديالو. Et après on va ajouter 125 grammes de beurre fondu à la préparation et on va battre une deuxième fois jusqu'à doublement de volume. ودابا غادي نزيدو 90 غرام ديال الحليب وعاوتاني نضربو لثالث مره. Et maintenant on va ajouter 90 grammes de lait et on va battre une troisième fois.
الباكيه ديال الخميره ديال الحلوه. On va ajouter le sachet de levure chimique. وغادي نزيدو الدقيق. Et on va ajouter notre farine. وغادي نضربوا الخليط ديالنا لمده ديال 10 ديال الدقائق. Et on va battre notre mélange pendant 10 minutes. هنا بعد ما كملت التضراب ديال الخليط ديالي غادي نعمر بهم هنا هاد لي مول ديال السيليكون اللي درت لهم هاد البابي خاص بالكيب كيك. Après avoir fini ma préparation, je vais remplir les moules au silicone spécial cupcake. خليكم معايا. Restez avec moi. غادي ناخذوا معلقه من الخليط ونطويوها مباشره، ما نعمروهمش بزاف حتى الفوق. نبقاو على هاد الطريقه حتى كنعمروا لي مول ديالنا كلهم. صافي من بعد ما عمرت لي كيب كيك ديالي لي مول ديالي ديال السيليكون غادي نضربهم هكا شويه مع طاوله الامل باش كتكاد لا سيرفاس ديالهم. Après avoir rempli mes moules de silicone avec la préparation, je vais les tapoter de cette manière-là pour égaliser la surface. ومن بعد غادي ندخلهم للفران اللي كنكون سخنته من قبل على درجه حراره 180 لمده ديال 15 دقيقه ونتلاقاو من بعد. Je vais enfourner mes cupcakes dans un four préchauffé à l'avance à 180 degrés pendant 15 minutes et on se rencontre après la cuisson. صافي هنايا من بعد ما طابوا ليا لي كيك هاهما كيفاش كيجيو غادي نخليهم حتى كيبردوا وندوزو باش نصاوبوا لا غاناش ديالنا. هانتوما شوفوا كيفاش كيجيو زوينين بزاف.
Après la cuisson de mes cupcakes, je vais les laisser refroidir et on va passer à la préparation de la ganache. ودابا غادي ندوزو باش نوجدو لا غاناش ديالنا. من بعد ما كنديرو هاد الاناء ديال الروبو حتى هو في الكونجيلاتور كيبرد، كيساعدنا باش ان لا غاناش تطلع لينا في الساع. Maintenant on va passer à la préparation de la ganache. Après avoir mis le récipient du robot dans le congélateur pendant 10 minutes, il faut que ça soit froid pour que la ganache monte facilement. وغادي نخوي الخليط ديالي ديال لا غاناش في الاناء ديال الروبو. On va verser la préparation de la ganache dans le récipient du robot. ودابا غادي نحاولوا نضربوها باش كتطلع. صافي هنا من بعد ما وجدت ليا لا غاناش ديالي غادي نديرها في لا بوش ا دوي. Après avoir préparé ma ganache ou monté ma ganache, je vais la mettre directement sur une poche à douille. كنصحكم البنات تخليوها تبرد مزيان قبل ما تطلعوها باش كتصدق عندكم. Un conseil les filles, il faut laisser la ganache refroidir, bien refroidir, même la mettre au congélateur pour ne pas rater le montage. ودابا غادي نقوم بالتزيين ديال لي كوبكيك ديالي. Et maintenant, je vais décorer mes cupcakes. خليكم معايا. Restez avec moi. صافي وكيبقى هذا هو الشكل النهائي ديال لي كوبكيك اللي حضرت اليوم. نتمنى الوصفه ديالي ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. وصفه سهله جدا وسريعه التحضير وكعزيزه على الدراري الصغار. وكيف العاده ما تنساوش المشاركه في القناه وتضغطوا لايك وتضغطوا على الجرس ليصلكم الجديد. والى اللقاء في فرصه قادمه ان شاء الله مع وصفات امال. وما تنساوش تبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء. وشهيه طيبه. Et voici le résultat final du cupcake que j'ai préparé aujourd'hui, et surtout je l'ai préparé pour les enfants. J'espère que ma recette d'aujourd'hui vous apporte entière satisfaction. N'oubliez pas de partager la vidéo avec la famille et les amis, de s'abonner à ma chaîne, de faire un like et d'appuyer sur la petite cloche pour recevoir mes notifications. Et à la prochaine dans une autre vidéo avec Wasafat Amal. Bonne dégustation.